Robert Chiwamba watulusa Ndakatulo chaposachedwa imene mutu akakuti ndizalandira wachita feature ndi Nepman. Ndi chinthu chosadabwisa kwambiri kuti Robert Chiwamba watulusa Ndakatulo ndipo aliyense anthu ambiri ayikonda. Koma ngakhale Ndakatulo ili chonchi ili ndi mavuto tochepa timene anthu ambiri sangathe kuyankhula pagulu ndi kuyankhula. So pali video ina imene idalakatulidwa ndi mlakatuli wina zina lake ndi Raphael sitima imene yakuti pemphero, ndipo Ndakatulo pempheroyo imaoneka chonchi imene kuonekera. Komano ngakhale imaoneka chonchi pali zinthu zina zimene zinali zapamwamba kwambiri mu Ndakatulo imeneyi kuyerekeza ndi Ndakatulo ya Robert Chiwamba imene yakuti tizalandira. Now tikatenga Ndakatulo ya pemphero ya Raphael sitima kungakhale kovuta kwambiri kuijaja komanso kuika pa 10 out of 10 pa 100% ndikovuta kwambiri chifukwa chakuti ngakhale Ndakatulo ili ya Raphael sitima imaonesa kuti ndi ya Raphael sitima koma muli Ndakatulo ziwiri. Muli Ndakatulo yakale imene ili ya pemphero yati pemphere imene maizo yanyamaliki nthiwatiwa imene ili kumapeto. Pemphero limene anapemphera lija kumapeto imene ja Ndakatulo kwa inu ndi mtima unyonyomala inu leza mphambe chothamisi inu amene liuna anu likanganula mtunda ndi nyanja lisiyanisa moyo ndi imfa kopanda inu palibe kangachite mafulukutu. Mundilengere mtima wa siteki lero ndi kukunkhunula chimtima chadwale ichi chosamva mlango wa ena chongotamanda nzeru yake nanga nzeru ya munthu sija muda ibeberesa ndi kuyerusa umberewere wake inu amene liula anu linakanganula mtunda ndi nyanja linasiyanitsa moyo ndi imfa kopanda inu palibe kangachite mafulukutu. Mundilengere mtima wa siteki ndi kukunkhunula chimtima chadwale ichi chosamva mlango wa ena chongotamanda nzeru yake. Pamene kumbali ina tikaona video ya Robert Chiwamba tiona kuti wachita ulakatuli ndi Nepman amene akufotokoza zosiyanasiyana amene Nepman akuimba Robert Chiwamba akulakatula. Tikatenga Ndakatulo ya Robert Chiwamba ndi Nepman sitingayikenso pa 10 out of 10 chifukwa chakuti indizo foka zake. Chofoka choyamba mukhoza kuona kuti Robert Chiwamba sali serious ku Ndakatulo. Number 2, Robert Ndakatulo iyi ikhoza kukondedwa chifukwa cha Nepman kuti mwina waikamo voice and sitingakhale odabwa kuona kuti Ndakatulo sinamveredwe nthawi yayitali kamene anthu ambiri sanaikonde kwa nthawi yayitali poyerekeza ndi Ndakatulo zina zimene ndi za Robert Chiwamba zimene mpaka pano anthu amazikonda mpaka pano anthu amaonera pa chifukwa chakuti Robert Chiwamba pa nthawi imene amajambula video sindikuza kuti ankaganiza chani koma zikuoneka kuti mind yake sinali mu ulakatuli. Chichewa chimene akugwiritsa ntchito mu Ndakatulo si chaku ulakatuli 100%. Alachirani anjala osowa chiyembekezo fikani Yesu manja watambalalitsa pa mtanda munyengo zovuta ndi zinthu zosadabwitsa kuti alakatuli amaina awo alakatuli ochuluka kwambiri zimaoneka ngati ndi Robert Chiwamba samakhala pa line imodzi chifukwa chakuti nthawi zambiri Robert kuti atengera ngezo kumamuvuta. Now patuluka Ndakatulo imene yakuti ndizalandira ndi Ndakatulo abwino kwambiri ndi Nepman anayika mmene mujamo chorus ndi chinthu chopambana kwambiri anayipha voice ndithu mwabwinobwino. Pamene kumbali inayi Raphael sitima mu Ndakatulo ya pemphero tikuona akugwiritsanso ntchito nayenso anthu akwaya oyimba akapera amene wawa akuijambula video yapamwamba kwambiri poyerekeza ndi video ya Robert Chiwamba. Pali zinthu zambiri quality ya video ya Robert Chiwamba si quality yabwino, video concept sinali bwino, mood ya mlakatuli sinali bwino. No, mukhoza kuona kuti zinthu zimene Robert Chiwamba anachita kuti ajambule video iyi sindiuza kuti zinali za mphuma kama mathamangira tete kuti achite release kama mathamangira ziyani koma zinthu zonse kuyambira quality kalukidwe kamawu komanso seriousness ya mlakatuli sinali 100%. So ndidakhala kuti ndikuchita rate Ndakatulo ya Robert Chiwamba imene walakatula mothandizidwa ndi Nepman kuika voice ndikhonza kuipasa 4 pa 10 imene khozokhala 40% mudachita calculate. Pamene mbali na Ndakatulo ya pemphero ya Raphael sitima imene ndikhonza kuipasa 7 pa 10.
posatengera kuti video quality inali bwino, posatengera kuti video concept inali bwino, pali zinthu zingapo zimene Raphael Sitima anafuna kuzibisa ndicho lenga chokuti abwere ndi ulakatulo yapamwamba, ndicho lenga chokuti abwere ndi ndakatulo yapamwamba. Zinthu zimene zinakhala kuti zinali zake zikanamuthandizira kuti mwina ndikanakhoza kumpasa 9 out of 10. Komano tikatengerano video ya Robert Chiwamba komanso video ya Raphael Sitima, nokhaso mukhoza kuona kuti ikusiyana kwambiri pa chinthu china chilichonse. Now chinthu chimene ndingayankhule ndicho kuti pamene munthu akufuna ulakatuli, pamene munthu akufuna kujambula ndakatulo, tiyeni tiyesese kuti mindset yathu yonse izikhala ku ndakatulo, na mindset yathu yonse izikhala ku ulakatuli. Dzina langa ndine Sam Mavita, ndimapanga ma videos osiyana-siyana okhuza ndi ulakatuli komanso umoyo wa siku ndi siku. Ngati mufuna kuona video ya kuti mungazobaya kuti nkaza makufuna, ni mukhoza kuchita click video iyi. Ngati mukufuna kuonera video ya anthu olemera kwambiri mu Africa, mukhoza kuchita click video iyi. Ngati simunachita subscribe, mukhoza kuchita subscribe kugwisa ntchito button iyi. Ndipo ngati mufuna kuonera video ya Joseph Madzenzi anakumana bwanji, video yake ndi iyi. Dzina langa ndine Sam Mavita, kufikira siku lina. Bye.